O Elmo Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Mautalevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vosa vakabibi tiko na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama ki vei ira na lewe ni to ni veisaqa ena vuku ni nodra sega ni taura vakabibi na nona vosa na peresitedi o Major General Jioji Konrote ena kena dolavi na palimedi. E kaya o Bainimarama ni tukutuku e vakaraitaka na peresitedi me na vaqaqacotaki kina na duavata, ia e rairai ni sega ni vaka kina mai vei ira na lewe ni to ni veisaqa. Tomana o Bainimarama ni saga tiko na ito ni veisaqa me ra kauta mai na veivakaduiduitaki kei na veivakacacani ni veimatatamata ena noda vanua. Saga tiko na iliuliu ni soqosoqo na National Federation Party o Biman Prasad me dua na komiti cokovata me rawa ni raica na kena cicivaki na tabana ni suka ena noda vanua. Ena nona sauma na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama e kainaka kina ni vakalecalecava o Prasad na ka dina e sa yaco tiko ena veiqaravi ni suka ena noda vanua. Sega ni dua vei ira na tamata cakacaka ena United Pacific mai Makoi me na vakayalia na nona cakacaka me vaka e vakadeitaka na vakailesilesi e cake ni kabani o Kamal Khalil. E kama na vanua ni buli palasitika oqo ena Vakaraubuka ni macawa sa oti, ka tukuna o Khalil ni tiko ena milioni na dola na isau ni veika e vakacacani. E kama ena Vakaraubuka sa oti na vanua ni cakacaka oqo, ka rauta ni 60 vakacaca era veiqaravi voli kina. Ki na qito, ra vakanamata na cauravou lewena na rakavi lewe vitu ena noda vanua, ka sa digitaki ki na sotasota ni Oceania Sevens ena tolu na macawa mai oqo, vaka kina na kena tekivutaki na sotasota ni vuravura ena World Sevens Series. Na kena ilakolako vakanamata tiko kina oqo na valenivolavola ni rakavi, oya na kena rawati tale na koula ni sotasota oqo ena Olympics ni 2020. Ia ena cakacakataki qori ena loma ni va na yabaki sa koto oqo e matada. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni nanuma tiko ena Bula FM kei na Radio Fiji One na kena itukutuku matata. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale ni dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.